Assalamualaikum. Sekarang saya mau tutorial servis mesin cuci. Mesin cuci mereknya Sanyo ya, Aqua. Jadi rusak total. Saya mau coba memperbaikinya. Mudah-mudahan berhasil. Oke, kita menuju ke mesin cucinya. Ini mesin cucinya Sanyo ya. Oke, ternyata kabelnya dimakan tikus. Ini setelah dibongkar dimakan tikus, guys. Oke, nah ini juga guys, dimakan tikus. Oke, mudah-mudahan kapasitornya masih oke. Oke, akan dipersiapkan untuk penyambungannya. Oke, ini kabelnya. Ganti yang ini, full power. Untuk nyambung di terminal mana? Terminal. Oke, kita proses untuk penyambungannya. Oke, yang merah ini positif ya, positif, ini negatif. Jadi kabel powernya biru, negatif, ini grounding. Oke, sekarang mau disambung dulu. Oke, sekarang sudah tersambung. Yang ini negatif, grounding, ini positifnya ya. Oke, sekarang proses satunya lagi, satu-satu dulu. Oke, penyambungan udah selesai. Ini kenapa saya ganti merah, karena kuningnya udah habis gitu. Oke, sekarang tinggal ini untuk apa, untuk remnya ya, remnya untuk pengering. Terus dulu. Oke, rem sudah berfungsi, tinggal ngetes dulu. Oke, sekarang udah dicolokin, tinggal ngetes dulu ya. Nah, Sanyo Aqua. Oke, tes dulu. Sukses guys. Berarti
motornya masih oke. Untuk pencucinya udah oke. Sekarang buka pengering tak bisa dibuka nih guys, pengering guys. Tengok dulu tadi, mantap guys. Ini bunyinya kan pengering. Kalau nggak percaya mutar enggaknya, nah tengok motornya. Muter guys. Kan? Tidak. Oke ya. Pencucinya PS. Oh iya guys, tinggal satu ini guys untuk drain. Oke ya, tidak oke semuanya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk yang menonton video tutorial saya mengenai memperbaiki mesin cuci mereknya Sanyo atau Aqua ya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.